Istma d aytma, azul, timensiwin. Issefreḥ-iyi, isfugla-yi, iga-yi daɣ addur, issusem-iyi, iga-yi anaruz, ad daɣ diwen mmigreɣ ɣ talɣat yaḍnin, d yat turart yaḍnin, d yat tmedyazt yaḍnin, dar umattan anemɣur n rrwayes, igellil Muḥemmed Ulḥsen, ajaḥud Albensir, niɣ ssid ad lli d ifln ma yegguten. Tamedyazt ad nniɣ ismun daɣ gis yan ugudi. Neɣ d menck d xtila mun gis idder. Issaba daɣ ixf-ns, ur isala yat ɣ ammas n ɣinelli itabɛa, issaba daɣ isawel daɣ ɣid izd d ɣaylli llan ɣ ammas n tudert, d ɣaylli llan ammas n ddunit, d ɣaylli llan gr ufgan d gmas, aylli ṭṭmeɛ, ɣaylli d-iqqan afgan iɣ immut, dar ix tiwi tmattant, aylli isawel ɣid f yat tukt, isker ɣid yat tmedyazt daɣ lliɣ illa gigan, illa gigan, illa gigan, illa gigan, illa gigan. Rad daɣ nekcem, ukan walli daɣ igan, ɣikli s inna ɣ yat yiwiz ɣ Fransa, lliɣ asen inna rad nix kra umarg, wanna igan afhim ɣ tcelḥit netta, acku ttɛbirn s ayan iqburen kullutn, ar ttinin i tmaziɣt tacelḥit ur ssen awal-nni is iherc. Inna-yas walli igan afhim ɣ tcelḥit, ra nn yakz ma d-nniɣ, ɣikan d xta walli issen ar nn ittakz am akken d imedyaten, ra issen ma yenna. Ɣilli ur iban, ma yella ɣilli ibayen, ad ibayen, ɣilli ɣ isawel f tmattant, d lixert, d lemsayel-an kullu, ati ɣinn iban. Ukan ra s-t-nniɣ, ad daɣ fell-awen ur ssiɣzifeɣ. Ɣikli bedda ttiniɣ, han argaz-ad ur t-ilkem ḥetta yan, icqa ad t-ilkem ḥetta yan. Riɣ ad nniɣ i yan gma-tneɣ lli d-innan han, mas netta yaṭmaṭel kra useggas ad ḥaqqan tekka, talliɣ ssawleɣ f uzawar lli n tgira n ssebɛinat, acku men tigira n 30, nifeḍ 30, d 20 n tasut lli izrin, aɣ illa, aɣ tella tamaɣt-an nger tnaẓurin meqqurnin, yat gisent a stt-iɛawen Ṛebbi lli ismun Mɣilat, ur sul tsala taẓuri, tekcem tigemmi n testahel, fell-as ikemmel Ṛebbi ɛla xir, ig lbaraka ɣ tudert-nnes, tga-tt ultma-tneɣ tanaẓurt meqqurn Faṭima Tiḥiḥit Mujahid, meqqurn, d tnaẓurt meqqurn Rqiya Talbensirt, lliɣ illa waṭṭan n sskeṛ fell-as, yeɛfu Ṛebbi, as icafa Ṛebbi, tanaẓurt meqqurn niɣ Rqiya Talbensirt, tamaɣt-an ma igan ssabab-nnes, ssawleɣ gis f ɣinn d mani tekka d manuk d meɛna, d ma gis icarken, isawel-d yan gma-tneɣ, isker-d yan ttɛliq inna uhu, hata ɛla Ṛebbi ajjat-aɣ ur tgi ti Ulbensir, tga ti n Mqerriṭ, ti walli bahra dar-ten iteggan xuxu, hata ar tebda ttini x ssiyid-an ih. Ar isawal, ar isgiddi, waliwen wani, waliwen n taẓiṭ, waliwen lli ɣa ittebbu, lli ɣa ittɛeyyar, lli ɣa ittergam. Rregmat ka dars igguten, acku ur iɣri, ur dars ya uswir ɣ teɣri ula ɣ ammas n tussna, iga bnadem lli igan abeldi, lli ittamen is ra yezd if leqber d walli immuten, is ra yezd if kra, ɣwad idan ur a gis teqqel tsakifk, acku irgel f is ra yas if lwali amarg ula is ra yas tikkis, ɣwad amarg-ns, nniɣ-as-t yad, nniɣ i gma-tneɣ ad han xtad uhu, ɛla Ṛebbi ajjat-aɣ ur tgi tins, talli gan tins, talli ɣas inna, han amarg-an ur iffeɣ ur ikcem niɣ t-yad ɣyad. Amarg-an ur iṭṭaf ixf ula iḍarren, inna gis, talli ɣas tenna Tḥiḥit, nniɣ awen ay azreg ufus ittuk lḥal, amarg, xtanna qsidan iga wins. Inna-t netta, inna iga wins, fiɛlan, ɣwann ibayen is iga wins, acku amarg-an seg lli sakni ɣila s yan kraḍ wammak neɣ d kuẓ sul ur yaswa, ur ireṭṭeb ur igadda. Illa gis ɣir lmutinin ttṣḥif, maci ɣar ablaḍ uhu, illa gis, illa yuzen walakin Iwalun ur d mcuckan, ur gaddan ur iṭṭafiq fell iḍarren. Imma huma, han azawar talli kullu izwarn, nura tabrat imṛebba daxel, nura tabrat nra daxel kmwalli riɣ tga tirqiya. Kaddar berɣud ijiwi, tertu ɣattini. Ɛla Ṛebbi ajjat-aɣ tga-t ulbensir. Ukan ɣin yaḍnin hati illa gis ɣwan s ɣikan lli s-nniɣ, s xtan-as gis icark, tleqqemt-as, albensir hati icar-as qbel. Asserɣi, ad daɣ nebdu s lḥubb, hati inna gis asserɣi xtakat neggawra ssisen treqqaɣ, mac leḥma-nsen iggut mani ɣan ikkat, tnekr tmeẓla ɣir rigar tent-ittawi rliḥ, wallah ar d-iyi ḥergent kix ṭṭur-nsent, hati nniɣ xtan lɛafit anna tga, tinṭaẓit n ṭerraysin, ara qqanta. D icar-as ulbensir n uṭṭun i tɣawsa. Ur ẓiḍ ẓnef tagan, nniɣ ma tga, nekcem ɣidi i kra n lemsayel lli s ak nniɣ ixṣṣa-asent aqqur nekcem. Acku ar ak kkaɣ nekki lḥaqa'iq. Ur ak kkaɣ annaw ula d-ssimɣur agayen, ula yessimɣur kra kra. Walli yessimɣur Ṛebbi yessimɣur-t. Ur teḥtajat kiyya deg-s tzayat. Kent iɛawen Ṛebbi kuyan, iɛawen Ṛebbi kuyan. Bac ay tennit nekki uhu hati asmitu, uhu yuma. Tinna-as terra-nneɣ d lkutub nekk as ad tallem ccan maxxar iskru. Sin isaffen lli d-iḥemlen hati banen ma d-gan. Maci Rqiyya Tahit ad ten-igan, uhu Ɛumar Ijiwi d Ɛumar Berɣut ad ten-igan. Sin isaffen lli d-iḥemlen ad ten-xaṭer, hati sin anna iqṣaden ta. Wana, ki inna k-iɛejben teswalat-as-t. Ki iɛdel bnadem, inna-as, mara yadder tasnust ihemmu ɛli ḥawra yadder hemmu ɛli tasnust-nnes ur dars tezri lweqt. Ukan ɣikan nekkni ar nsawal ɣ lmanṭiq d lmeɛqul, ar nsawal f walli igan kra ur d walli ur igin ar t-nettini, nekkni ur ngi walu. Ula nqsem walu, ula nessen walu. Bac ad ur nettini nekkni, hatin, uhu. Riɣ ka imikk ad fed qbel ad, xta ur bdiɣ xta tamedyazt ad ulbensir, ad nniɣ i gma-tneɣ ad han, ar terran lli-nnek, ar terra lɛeql-nnek, ad tinit d ma ig lḥal. Han ur sḥiɣ ayen lli tinit, han tin Lḥaǧ Ɛli Lqaṣri at ulbensir daɣ ijaweb gis, aṣliɣ d-nniɣ igin Cicawa f issaqsin medden ad qṣadeɣ s ukurayen-nneɣ willi gan ssibbas neɣ n tikerwin, walli din kra ur nḍemni at ur igi at fkan-as azegwi n tmaẓunt as-it n ɣufus, a Laṭif, akka d ihrec as-qqen lɛar. Hati xta d-nniɣ tɛawdeɣ-as, ad aɣ-ur tsebbabem, ad aɣ-ur tesragem, ar d-nurri s aylli ad nezri. Ɣilad ad dduɣ s xta lli s-nniɣ ifɣ-is unaẓur ad meqqren iṭṭukt wammaken, inna gis ixf-inu ur ad d-ikẓiɣ neɣ k-akk nɛib. Ar itẓid ixf-nnes. Ixf-inu ur ad d-ikẓiɣ neɣ k-akk nɛib. Riɣ sul ad meẓẓiɣ ur nessen is ncib. Igri-inu tnwit rad ak-d-nejjujad. Igri-inu tnwit rad ak-d-nejjujad, ad d-fleɣ akal-ik rad daɣ gis ikkrez. Ixsul ndrek i lhawa ula rribab. Ra nga ɣ lyaqin s umarg n lejdid. Ur ad d-flaɣ icelḥiyen ɣ xerraḍ. Ra nga ɣ lyaqin s umarg n lejdid. Ur ad d-flaɣ icelḥiyen ɣ xerraḍ. Acku netnin a nɣiran s lmufid, acku netnin a nɣiran s lmufid. Ar s-ittawin rrja ɣ inɣ ntleɛɛab, Allah ihennikum a lḥubb ur gik neqqenḍ, wala inni ṣṣaḥ sul rrja irmiḍ. Igan lɛalim ɣren akk ɣ lkutub, ixcen gis aggi, ixcen gis aṭṭin ẓerran. Ixcen gis aṭṭin ẓerran medden ar iṣṣaḍ. Cuf. Tga Yunes, inna-k ixcen gis ur ẓerren medden, nekk ar t-nṣaḥeɣ, ay ẓerren medden ar iṣṣaḍ. Igan lɛalim ɣren akk ɣ lkutub, ixcen gis aṭṭin ẓerran medden ar iṣṣaḍ. Ma ran ad t-ittamn iɣ ad ten-itnebbah. Zun nekkin iliq giɣ awr n usekdub. Zun nekkin iliq giɣ awr n usekdub, iɣ ɛemmreɣ amarg igan wi ladab. Yawririn ad t-isɣur as ten-teɛrab. Ayt lɛaql d ayt lmeɛna d lḥubb, a nɣ-ittawin, ayt lɛaql d ayt lmeɛna d lḥubb, a nɣ-ittawin ar Tata ula Bariz. A nɣ-ittawin ar Tata ula Bariz. Neftu ɣ lkiran ɣ uzal wala yiḍ. Igan arraw n lxir ur sar iqunḍ. Iɣ t iṭṭef la ṣṣaḥt ula lmal icib. Iɣ t iṭṭef la ṣṣaḥt ula lmal icib. Ar t-in lekkmen ayt lxir ẓurn-t-id. Ar t-in lekkmen ayt lxir ẓurn-t-id, iskar trmi luqt ula ayt imurig. Nẓra ddunit a flan iggut lɣerḍ. Nẓra ddunit a flan iggut lɣerḍ, ur sul ili zzin, tamimt ula lluz. Ur sul ili zzin, tamimt ula lluz. Ur sul ili zzin, tamimt ula lluz. Ikcem ṭṭmeɛ ar ixsan, ikcem s lqlab, ikcem ṭṭmeɛ ar ixsan, ikcem s lqlab, imma tasa d ixsan is gis iggwiz. Yan dar lmal ur sul as lin atig. Yan dar lmal ur sul as lin atig, meqqar izzenza ɣ tamment wala lluz, rasmal lli dars aɣ ittfaq ittneẓ. Meqqar izzenza ɣ tamment wala lluz, rasmal lli dars aɣ ittfaq ittneẓ, menck ad dar illa gma-s ur ten-yaggug. Munn kullu llan kullu ɣ yan ddreb. Munn kullu llan kullu ɣ yan ddreb, ikka s ayyur neɣ sin. Ikka s ayyur neɣ asen ikka kuẓ. Ikka s ayyur neɣ asen kkan kuẓ, ikka s ayyur neɣ asen kkan kuẓ. Iɣ nettxemmim s lxir d lmujud, iɣ nettxemmim s lxir d lmujud, ifka-t Ṛebbi taḍfi ka ur nettemnid, ifka-t Ṛebbi taḍfi ka ur nettemnid, ur sul iri yan akka iɛic itug. Acku midden ur sul ttiwin ɣer lmɛict, zud aylli d nɛqel. Ur sul iri yan akka iɛic itug. A bnadem ẓẓallat. Tgem ttawba ɣ lqlab, a bnadem ẓẓallat, tgem ttawba ɣ lqlab, a ken ur ikkem d iblis ar siɣ ikrez. Yan mi tefka luqt imik gin ljid, ar sis isala lxir im tifelt-id. Ar sis isala lxir im tifelt-id. Imma kullu ɣad ra t-nefla nafuḍ. Imma kullu ɣad ra t-nefla nafuḍ, neqṣad akal nessugis n wayaḍ. Nekk kullu ɣar ixsan rja f Allah. Ar kiɣ inna mawlana ad daɣ nbidd. Nekk kullu ɣar ixsan rja f Allah, ar kiɣ inna mawlana ad daɣ nbidd, ar daɣ ttxemmim ɣ i wass n leḥsab. Ar daɣ ttxemmim ɣ i wass n leḥsab. Iɣ gis nbidd leḥmaga nzud anuḍ, iɣ gis nbidd leḥmaga nzud anuḍ. Kul ma iḍfren i kra. Kul ma iḍfren i kra ad t-ifk i wayaḍ, kul ma iḍfren i kra ad t-ifk i wayaḍ, ur sul issen yan. Ur sul issen yan, yan ad s ɣinn ibidd. Ur sul issen yan, yan ad s ɣinn ibidd, ur ɣinn li wudmawen. Ur sul issen yan, yan ad s ɣinn ibidd. Nẓri x ṣṣiraṭ zuɣ nefta ɣ sbib. Nẓri x ṣṣiraṭ zuɣ nefta ɣ sbib. Yan dar llan leɛmal is gen ssaɛid. Yan dar llan leɛmal is gen ssaɛid, izri gisent ur d-iffertel ur ibidd. Yan dar llan leɛmal is gen ssaɛid, izri gisent ur d-iffertel ur ibidd. Neftu s lmizan ur issen i lekdub. Neftu s lmizan ur issen i lekdub. Yan f ijud Ṛebbi isemḥ-as gen ssaɛid. Yan f ijud Ṛebbi isemḥ-as gen ssaɛid. Ur sar qṣuden kra ɣinn wala ɣid. Ay muslem nga-t yan ur nettelɛab. Ixleq Ṛebbi lins, ljenn xelqen-t-id. Ad ten-itteɛbad ur da gisen iskdub. Ad ten-itteɛbad ur da gisen. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ɣid as ifta. Ixleq Ṛebbi lins, ljenn xelqen-t-id, ad ten-itteɛbad ur da gisen iskdub. Yan dar lmal-ns ur as-giɣ lɛib. Inka isker Iɣ kra iskr laɛmal im tifltid, yan d ifln lǧamɛ nɣ ibna ssarij, iɣzun aṭṭin uḍfay im tifltnd. Ibnu-tn f Ṛebbi. Ibnu-tn f Ṛebbi, ad tn ur ibnu f lɣrḍ. Ibnu-tn f Ṛebbi, ad tn ur ibnu f lɣrḍ. Ufn-asn 100 lkiran ɣ lgaraj. Ufn-asn 100 lkiran ɣ lgaraj. Anck-ad tlla tmedyazt-ad a aytma. Ssurfat-iyi xf lawn siɣzif ci cwiya. Acku yiwi-t-id ka gma-tneɣ an lli mu jawbeɣ ɣ ammas n xtan lhija lfaḥic. Ad iyi-tessurfem ar turart yaḍnin, anna kelli s-nniɣ. Hati lḥbaq ur ad t-ini jjiɣ, ur d wanna ka iran ar ittini iga flan, neɣ d flan, neɣ d ad d-iffuɣ kra, acku anaẓur nna d ukan iffuɣen inna yaggi xtsen-t is ur igi walu. Han ar t-itluḥ Ṛebbi ɣ ikelli s-inna walli t-inna. Kul ma inna nettan i tiglin uma ttan ad ɣyat, han ur d imur iga sliɣ imikk n ccan is nsellem ur nkabel fihan ur ad t-iniɣ nekkin ay gan nekk ad d-itluḥen ṭṭiyyarat. Bnadem, من تواضع لله رفعه. Wanna iɛedren ixf-nns ar t-iṭṭall Ṛebbi. Tanemmirt a aytma.